no inimtekkeline ja looduslik, eks ole. Noh, mille järgi me saaksime aru, kui meil on olemas satelliit, mis mõõdab kosmosest süsihappegaasi kontsentratsiooni, siis süsihappegaas seguneb atmosfääris, eks ole, aga ikkagi sellegi poolest on need kohad, kus kohast seda juurde tuleb, seal peaks olema foonist kõrgem. Ja need kohad, kus neeldub, peaks olema foonist madalam, loogiline, neelud ja allikad, eks ole. Ja selle NASA selle OCO2 missiooni andmetest võib iga üks vaadata, kus kohast see tuleb. Et põhiliselt tundub, et süsihappegaasi lisandub troopilisest ookeanist. Et ekvaatori piirkonnast ookean põhiliselt kiirgab, ajab välja süsihappegaasi, lisab süsihappegaasi. Lisaks sellele on vihmametsad. Väga suur on Aafrika vihmametsade roll ja Amazonase vihmametsa roll. Jutt, et tegemist on kopsudega, siis võib nõus olla küll, aga see on selline kops, mis hingab välja, mitte sisse. Et see ei ole apnikuallikas, vaid tegelikult ikkagi vastupidi, eks ole, sest see, noh, neeldumine, kõige kiirem neeldumine kuuldavasti toimub kas külma vee puhul, külm vesi absorbeerib väga hästi süsihappegaasi ja teine väga kiire neeldumise koht on maisipõld. Maisipõld, kasvava maisiga põld, üldse põllud, eks ole, aga mais on selline, mis vohab ja kasvab väga kiiresti ja tarbib väga palju süsihappegaasi. Maisipõllu kohal on alati foonist oluliselt madalam süsihappegaasi tase. Ja selle NASA piltide pealt on näha, et siis süsihappegaasi neelab praktiliselt kogu Venema, Euroopa, suurem osa Põhja-Ameerikat ja tegelikult need põhiliselt nagu lisandumise kohad ongi troopiline ookean, vihmametsad ja Hiina. Hiina tööstuspiirkonna, tõesti, seal on, see meenutab juba natuke sellest nagu, noh, on ütleme, vihmavetsaga enam vähem samas suuri tärgust, et pilt ka, kus see näha. Hiina on täpselt nagu see ekvaator, eks ole. Rohkem tegelikult ju polegi siin midagi öelda, selle järgi saaks ju kohe aru, et kus see tuleb ja kuhu läheb. Ja meie siin küll ei peaks oma süsihappegaasi pärast muretsema, sest meil on pigem foonist natuke madalam kui mujal. Ja Euroopa selles mõttes üleüldse ei ole märkimisväärne süsihappegaasi allikas. Peale sellest ei oleks midagi, kui ta oleks. Aga fakt on see, et ta ei ole.